Салмыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Өҫкәлеккәй буйын яңғыратып, бер генә йырлап үтәйем. Бик һағындым тыуған яҡтарымды. Йырламайса ни хәл итәйем тип йырлаган бынан бер быуат самаһы элегерәк хәҙерге Йәншура районы Түбәнге Муйнаҡ ауылы сәсәне яраусы Хисаметдин Әйүп улы Арсланов. Ғафури туҡайҙар менән хат алышҡан. Бабиш менән яҡындан таныш булған был зат килер буындарға үҙе ижад иткән йырҙар, бәйеттәр менән бергә үҙенең яраусылыҡ дауамында бүләк иткән. Хазина тапшырыуында Хисам сәсәндең ейәнсәре, күренекле йырсы, Башҡортостанның халыҡ артисткаһы Магфира Ильяс ҡыҙы Галиева ҡатнаша. Тарихта 60 телдә донъя халыҡтары йырҙарын йырлаған ике генә кеше билдәле. Береһе Ирма Яузым, икенсеһе һеҙ. Был әлбиттә ғәжәйеп күренеш. Шулай ҙа мин һеҙгә тапшырыуҙы башҡорт халыҡ йыр сәнғәте юҫығында ҡорорға тәҡдим итәм. Ризаһығыҙмы? Әлбәттә. Әлбәттә. Риза булһағыҙ, әлбиттә әңгәмәне һеҙҙең ҡартатайығыҙ, данлыҡлы яраусы сәсән Хисаметдин Әйүп улы Арсланов тураһында һөйләшеүҙән башлайыҡ. Ҡай ваҡыт ҡайғырып ҡуям, нишәп иртәрәк тыуманым икән тип. Ҡартатамда күрер инем. Ҡартатамды кешенең һөйләүенән, ауылдашлары һөйләүенән генә беләм, ишетә беләм. Ул ваҡытта бик сағыу ине әле аның турында хәбәрҙәр, йырҙар. Ул Хисам белән Керпе йырынан башҡа йырҙарҙа яҙған икән. Ағыҙыл журналының 1994 йылы 11 һанында һеҙҙең әсәйегеҙ Мәғрифә Галиеваның Бабиш тураһында иҫтәлектәре баҫылған. 1918 йылдың 3 февралендә Оренбурҙа большевиктар башҡорт хөкүмәтен ҡулға ала. 2 айдан һуң Әмир Ҡарамышевтың егеттәре төрмәгә һөжүм итеп ҡотҡаралар башҡорт хөкүмәтен. Бабиш битен башҡорт хөкүмәтендә сәркәтип, ана шул ваҡытта һеҙҙең ҡартатайығыҙға килеп, алар төн буйы һөйләшеп ултыралар. Мына шул турала яҙылған һәм һеҙҙең ауылда данлыҡлы ҡурайсы Сәфәр ҡурайсы булған бит инде. Эйе. Мына шул Сәфәр ҡурайсыны өйгә саҡырып, Сәфәр ҡурайсы ҡурайҙа уйнай, ҡартатайығыҙ йырлай, Бабишларҙы яҙып ултыра, йырҙарҙың һүҙләрен һәм тарихын. Мин инде күпме әйтәм яҙыусыларға ла, пока иҫәннәр, ҡартатамды белгән кешеләр. Барығыҙ. Ул ваҡытта Бабишты ни өсөн телгә алдылар бит инде, үҙегеҙ беләһегеҙ. Башҡорт халыҡ ижады бәйеттәр китабында Керпе буйы бәйете бар. Бына дуҫтар алып ғибрәт был бәйеттән фекерҙәрҙе, ни аҫыл ерҙәребеҙгә тултырҙыҡ ят бауырҙарҙы. Шул хәтле хур итерҙәр бит, ни ул мәғәфүн ҡәберҙәрҙе. Китте инде беҙҙең ҡулдан йәмле Керпе буйҙары. 1967 йылда Башҡортостандың Йәншура районы Үрге Муйнаҡ ауылында уҡытыусы Ишмулла Әбделғужиндан Әнүр Вахитов яҙып алған. Информаторҙың мәғлүмәттәренә ҡарағанда, Керпе буйы бәйеттен Түбәнге Муйнаҡ ауылының данлыҡлы сәсәне Хисам сығарғанлығы билдәле. 19-нсы быуат аҙаҡтарында, 20-нсы быуат баштарында булһа кәрәк, Үрге һәм Урта Муйнаҡ ауылдарының түреләре ошо ауылдарға ҡараған Керпе йылғаһы буйын рус-украин байҙарына һаталар. Шул арҡала күп ауылдар йәйләүһеҙ тороп ҡала. Хатта бөгөн был бәйеттең көсө юғалмаған. Һеҙҙең яҡтың данлыҡлы ҡурайсыһы Әлмәле ауылынан Камали Акһигитовты беләһегеҙ бит инде. Ишетә беләм. Шуның 30-нсы йылдарҙа яҙҙырған «Өҫкәлеккәй буйы» тигән яҙмаһы минең ҡулға килеп эләкте. Моңо ишетелә бит? Ишетелә, бик ишетелә.
Һеҙҙең ҡартатайығыҙ өҫкәлеккәй буйы көйөнә йырлаған хисам йырын күпме ғүмер үткәс Магфира Галиева тап шул рәүеше йырлап яҙҙырған видео яҙма бар. Һеҙҙең репертуарығыҙҙа «Ете егет» тигән йыр бар. Башҡорт халыҡ ижады йырҙар китабында былай тип аҙылған. 1943 йылда Баймаҡ районы Сыңғыҙ ауылында Хөсәйен Әхмәтов тарафынан яҙып алынған. Ҙур баҙарлы бер ауылда борон баҙарға килеүселәргә сәй ҡайнатып, аш-һыу әҙерләп көн итеп торған бер ҡатын булған ти. Уның бик матур, инсафлы ҡыҙы ла булған икән. Бер кис быларға 7 егет инеп килә икән. Шул саҡ әсәһе менән ҡыҙы ошо йырҙы йырлағандар ти. Был йырҙың көйө тураһында бында һүҙ юҡ. Шул көйө тураһында һеҙ нимә әйтергә? Әсәйем 1912 йылдағы һуғышҡа арналған бәйеттә гел йырлап ултыра торған бәйет әйтеп инде. Минең ҡолаҡта ҡалған инде. Бәйеттең көйө һеҙгә һеңгән дә һәм һеҙ шул көйҙө тота гел. Ете егеткә. Анда трагический һүҙҙәр. Ә был шаян бит инде. Халыҡ ижадында осрай торған күренеш, бер көй ике йырҙа ҡулланыла икән. Йырҙың мәғәнәһенә ҡарап, береһендә ҡайғылы яңғырай, икенсеһендә ҡайғылы яңғырамай. Тойоп башҡарған кеше булһа, ул тәбиғи ҡабул ителә. Күренекле шәхес, башҡорт сәнғәтенә хеҙмәт итә торған кешеләрҙе күреп йәштәрҙе үҫтергән кеше Ҡадир Бакиров. Шулай бит, өммәт ауылына. Шул кеше Хисам Сәсәндең тоҡомо араһында талантлы кеше булырға тейеш тип һеҙ эҙләп тапҡанда. Мин уҡыған мәктәпкә барып, шул мине әйткәннәр инде ауылда йырлай бәләкәйҙән тип. Мине шулай уҡытыусыларға ла һаҡлағыҙ, аны тип ҡушып киткән. Һәм өҫтәүенә 1942 йылда Саттаров балетҡа балалар йыйып йөрөнө. Ҡадир ағай йырсылар эҙләп йөрөнө. Ҡадир ағай үҙенә алып ҡайтып, Ҡали еңгәйгә инде мына тот мына тип мине шулай итеп көсләп ҡалдырҙылар, мин ҡайтырға ине. Башҡорт халыҡ ижады йырҙар китабында Тәнәкә йырының аңлатмаһында былай тип аҙылған. Башҡорт аш сырының атҡаҙанған артисткаһы Магфира Галиеванан 1974 йылда Әхнәф Харисов яҙып алған. Йырҙы Магфира Галиева Мәскәүҙең балалар әҙәбиәте нәшриәте эшмәкәре Ғәлиә Кәримованан отоп алған.
Галия Кәримова әҫәрҙе Стәрлебаш районы башҡорттарынан ватан һуғышына тиклем үк өйрәнеп алыуын әйткән. Дөп-дөрөт. Магфира апай, һеҙ Мәскәү дәүләт консерваторияһын бөтөрөп ҡайтҡас, Башҡорт дәүләт филармонияһына эшкә урынлашаһығыҙ. Ваҡытлыса тип урынлашаһығыҙ да, ваҡытлыса тигәне 26 йылға һуҙыламы? Шулай булды инде. Сөнки шул саҡта бик оҫта бер балыҡсы ҡармаҡ ҡәләктер бала бит инде бит. Эләктерҙе мине. Ул балыҡсы Наил Галиев. Наил Галиев аҙаҡтан Николай булып сыҡты. 1964 йылда бит ҙур ғына уңышҡа ҡаҙанаһығыҙ. Мәскәүҙә бөтә Россия эстрада артистары конкурсында дипломант исеменә лайыҡ булаһығыҙ. Онда бит инде киноларҙа участвовали. Бына бит ул нисек. Һәм шунда һеҙгә бер күренекле шәхестең күҙе төшә. Бик һәйбәт мәғәнәлә күҙе төшә. Ул Ирма Яунзым. Ирма Яунзым һеҙҙе үҙенең студияһына саҡыра. Һеҙҙең турала шул хәтлем матур иҫтәлектәр ҡалдырған бит инде. Һәр ваҡыт үҙенең маҡсатына өлгәшергә ынтыла тип, үҙенең уҡыусылары араһынан һеҙҙе айырып әйтеп ятып ҡалдырған бит. Шулай. Һеҙ быны нисек иҫбат иттегеҙ? Мин килдем, уже ҡайтырға кәрәк 7 ноябрьгә. Килдем, Ирма Петровна уже назначайтты, тәүҙә мына шул ваҡытҡа килде, бардым. Барһам, был палта кейеп тора. Шуна, дедушка, ти, мен жюриға саҡырҙылар, шунда барам, бөгөн заниматься итмәйек инде, ти. Шунан, мен инде асыуым килеп китте. Эшләп инде шулай әйткән ваҡытта, балам бит инде мине өйгә бизгәнсә, мин тут же әйттем инде, Ирма Петровна, һеҙҙең ваҡытығыҙ булмағас, нишәп мине саҡырҙығыҙ? Мин тоже эш кешеһе, минең дә ваҡытым юҡ. Тип, өҫтәлгә үтеп киттем дә, занмаскан өйгә шап иттереп, папкамды ташланым да. Уже сисенергә лә әйтмәйем, торғам ҡарап аңарға. Был бер нәмә тип тә әйтмәне, пальтаһын һалдыла. Идем, дедушка, будем заниматься. Без меня обойдется, тине, минең белән заниматься итте. Аҙаҡтан әйтте, вот так им надо быть.
Вот так надо заниматься. Ирма Яунзымдың бір уникаль ятмахан тыңларға тақдим етем. 1920 елда Германияла фонограмм архивқа яздырып китә. Бұл язманың күчермәһен Берлин фонограмм архивынан алып кайтырга насип булды. Абдрахман мı, Байык mı? Абдрахман. Ул бит 1925-1927 елларда Парижда, адак Европа калаларында, күп илдәрдә гастрольдә була. Башкорт йырдарын Юмабай Исанбаевтың курайына кушылып йырлай бит. Геллән мин килгән һайын аның турында һөйләй торганны. Менә какой-то хагынып һөйләгән кебек һөйләй торганны. Ирма Яунзым Юмабай Исанбаевтан Абдрахман Байык йырдарын йөрәнһә, һәр филармониялар сакта шулай ук мәшһүр курайчыларның береһе Мөхәммәд Рахматуллиндан кандай йырдар өйрәнгәннәр. Ана мин өйрәндем Орсук йырын. Уларның ягының йыры Тау йырын. Туман, Ишмырда. Ишмырдан. Әйе, Ишмырда. Мин аны Ишмырда авылында йырланым беренче мәртәбә булды. Мин ул Ишмырданнан сыккан икән дип ул йырлайлар икән дип. Баймак районының Ишмырда авылындамы? Әйе. Ул Ишембай ягында сыккан йыр бит инде.
консерваторияларда опера ярысларын әзерләйләр. Кайһы бер ярыслар, авылдан килгән ярыслар үзенең тәүге тавышыннан Колак кагалар да бөтенләй я юнлап опера ярысы булып та китә алмадылар, я халык ярысы ала түгел. Мин әллә хатırга әйтәмме? Юк, дөрет. Дөресме? Хатırга әйтмәймме? Юк. Мәскәү дәүләт консерваториясында укыганда, йыр буенча укыгы битендә башкорт халык йырдарын одан көйләрдә йырлау һәлгә ярдәм иттеме? Ишу как? Ничек? Ничек как? Моны әйтәм. Уйнайда инде югарыга китте. Мен әйтәм инде куркыбрак торам инде аныңса. Үзе үрәтә бит ничек нәйтергә. Ул верхний нотаны алырга или нижнийде. Һәм укытучыгыз профессор Карин, әйе. Шуннан мен сразу кылт итеп башыма, нәйдә. Гылмый язала, югары ноталар бар, ашкадарда. Шул итемә килеп төшәләр. Анка надо поднять. И сразу тегенең теләгәнен алам ул нотаны. Афанасьевич мәрхүм булган көндә тавыштан ярган хәзер. Бүтән бер вакытта ярламаган хәзер бит. Ләкин язмаларыгыз һезнең бар. Шул язмалар арасында озын көйләрнең әдәрәк булуына күңелдә кырын-кырай. Һезнең моң белән, һезгә бирелгән табигый моң белән, һезнең башкорт халык көйләрен тою һәләте белән, озын көйләрдә тою бит һәр кемгә бирелмәгән. Ул һезгә кандан бирелгән. Һезнең картатайыгыздан күчкән ул һәләт. Менә шул һәләт менән озын көйләрдә тагы берничә тиктә язарга тиеш булган. Язылмаганнары бар, кеширламаганнары бар минем күңелемдә. Ничә дәрманыгыз һоң? Ну, ничек дип әйтәм инде. Во-первых, гастроль. Кайтып килмәй эшләйбез, арып кайтабыз. Кем белгәндә шулай картайып китерһең, тавыштан ядырһың дип. Это раз минем гаебем. Икенченнән ансамбль белән булгач, только эстрада. Иптәшем инде урыс кешеһе бит инде. Ул одан көйдә йырларга, ул әйтә торган күңел һүндерәһең концертта, алай одан көйдә нәйтмә дип. Моны ир бит инде тыңлайһың. Магфира апай 1992 елдан бит әле. 20 ел инде Янсара районында һезнең якташларыгыз Нәҗметдин Хәсәнов исемендәге призга курайслар бәйгеһен, Сөләйман Абдуллин һәм Магфира Галиева исемләрендәге призга ярыслар бәйгеһен үткәреп килә бит. 2 тиктә ел. Мин ошо бәйгеләрнең береһендә булдым бит. Булдыгы да, өмбәттә булдык. Мин шунда
һеҙҙең нисек өлкән апайҙарҙың йәштәрсә дәрт менән ихлас итеп йырлауҙарына ҡыуанғанығыҙҙы күрҙем. Һәм хатта һеҙ үҙегеҙҙе уларҙан бөтөнләй айырмағанығыҙҙы, үҙегеҙҙе улар менән тиң күреп, һөйләшеүегеҙҙе күреп ғәжәпләндем. Йырланмаған йырларҙы өлкән апай ағайлар йырлауын мин теләйем. Алдан уҡ әйтәм, чтобы оҙон көй, менә йырланмаған көйҙәр йырлаһыннар тип конкурсҡа. Алдан уҡ мин шулай үҙем теләгемде әйтеп ҡуям. Халҡығыҙҙа моңоғоҙҙоң тамыр икәнен тойоп йәшәйегеҙ. Шулай түгелме? Шулай дөп-дөрөт. Рәхмәт һеҙҙең булғанығыҙ өсөн. Рәхмәт.